Et ce soir, dans la dernière note, j'ai le plaisir de recevoir une immense artiste et interprète, Yonit Shaked Golan. Bonsoir, merci d'être avec nous. C'était un vrai plaisir que vous soyez avec nous ce soir dans le Mag-Orient. Vous avez étudié la musique et la danse à l'Académie Roubin de Jérusalem et vous avez chanté sous la baguette des plus grands chefs d'orchestre israéliens. D'ailleurs, vous avez une tessiture qui va du contralto au mezzo-soprano, ce qui vous permet de chanter un répertoire très vaste et très divers, du chant classique, chant liturgique, chanson populaire même. Vous avez rendu hommage dernièrement à la grande Mercedes Sosa. Et vous allez rendre hommage à celui qui a fait connaître aux Israéliens le chant judéo-espagnol en ladino. Vous allez nous en dire un mot. Le grand Yitzhak Levi, qui n'est autre que le père de Yasmine Lévy, qu'on a reçu déjà dans cette émission, et qui est connu dans le monde entier pour justement poursuivre la tradition et les chansons de son papa Yitzhak Lévy. Un mot d'abord sur le ladino, pour ceux qui ne savent pas ce qu'est le ladino, en quelques mots. Le ladino est une langue juive ancienne qui remonte au XVe siècle. Depuis l'expulsion des Juifs d'Espagne, la langue s'est dispersée suivant la trace des Juifs expulsés. Elle est ainsi arrivée jusqu'aux Balkans, en Grèce ou encore en Turquie. Là où il s'est ancré, le ladino a absorbé les dialectes locaux et c'est ainsi que nous avons plusieurs variantes de ladino, avec quelques différences donc au sein de la langue elle-même. Mais le ladino rassemble tous les Juifs originaires d'Espagne. Vous êtes très intéressé par le chant liturgique juif. Qu'est-ce qui vous a, dès votre plus tendre enfance, peut-être attiré dans ce répertoire? C'est plutôt par hasard que j'ai rencontré la langue, grâce à une demande du théâtre à Caméry pour un hommage à Yitzhak Navon, que sa mémoire soit bénie. Ils m'ont demandé d'interpréter la berceuse que lui chantait sa mère. Jusque-là, je chantais en espagnol, pas en ladino. Mais quand Yitzhak m'a entendu chanter, il a demandé à me rencontrer. Quand je suis arrivée dans son bureau, il a étalé devant moi tous les recueils de chants ladino de la collection d'Yitzhak Lévy et il m'a dit « Tu dois absolument les chanter ». Je lui ai promis de le faire et j'essaie de tenir parole. Et la chanson que vous allez nous interpréter, elle est justement tirée de ce recueil de chants judéo-espagnols compilé par Yitzhak Lévy. Un mot sur cette chanson qui s'appelle La Serena. De quoi parle-t-elle ? La Serena est une chanson d'amour un peu étrange pour être franche. C'est très onirique. Un homme dit si la mer était de lait et si les bateaux étaient des bâtons de cannelle, il y aurait au milieu de la mer une tour avec en son sein une belle femme qui aime les anges. J'aurais grimpé jusqu'en haut de la tour et je me serais présenté à cette femme et lui aurais dit qu'elle ne devrait pas dormir seule, qu'elle ne devrait dormir qu'avec moi, ou plutôt je la rejoindrais moi dans sa tour où elle demeure seule. C'est une composition très étrange, faite de mots qui ne sont pas forcément liés logiquement les uns aux autres. Mais la musique est superbe. Dans beaucoup de chansons ladino, les paroles ne sont pas particulièrement sophistiquées, mais c'est la mélodie qui fait tout. Et justement, vous allez nous l'interpréter, cette mélodie La Serena par Yonit Shaked Golan. Merci d'être passé nous voir. La Serena, c'est pour vous, chers téléspectateurs. On se revoit la semaine prochaine. Shalom, salam, pas avant d'avoir rappelé que Yonit Shaked Golan sera présente pour un concert du 7 au 9 juin prochain à l'université Bar-Ilan pour le festival des musiques juives. À la semaine prochaine. Si l'amor era de leche, los barquitos de canela, yo me mancharía entera por salvarla mi bandera. Yo me mancharía entera por salvarla mi bandera. Si la mar era de leche, yo me haría un pescador, pescaría los mis dolores con palabricas de amor. Pescaría las mis dolores con palabricas de amor. En la mar hay una torre, en la torre una ventana, en la ventana hay una isla.